Halo teman-teman, bertemu lagi dengan ku Adam di channel Megan Propolis. Dan di kesempatan video kali ini aku akan share kepada kalian tentang sound effect yang mungkin bisa kalian gunakan di video kalian, terutama untuk YouTuber gaming yang memulai untuk proses pengeditan di handphone ataupun di KineMaster juga bisa, lalu di Power Director bisa, dan di Premiere Pro juga bisa, karena ini nanti untuk filenya berbentuk MP3. Nah, di sini terkadang kan teman-teman agak males ya untuk mengumpulkan sound effect misalkan dari YouTube yang sudah berbentuk folder dan diberi nama. Nah, di sini aku telah menyiapkan sebuah sound effect berbentuk MP3 yang telah aku kumpulkan dari YouTube, terutama kalau sound effect itu kan durasinya sedikit-sedikit. Di sini sudah saya potong-potong dan juga saya ganti namanya. Jadi kalian langsung saja bisa gunakan, nanti untuk linknya ada di deskripsi ya. Sudah dalam berbentuk folder juga, jadi tidak perlu kalian menggunakan aplikasi seperti Z-Archiver untuk membuka yang format zip, karena kan biasanya berbentuknya zip. Nah, di sini jadi kalian bisa langsung untuk download dan gunakan saja karena sudah berbentuk folder. Nah, di sini aku sudah siapkan ya dari berbagai YouTube yang aku sudah convert ke MP3. Jadi ada beberapa yang aku ambil dari channel Andika Mac Devil Star. Kalian bisa langsung saja cek atau subscribe, di sana juga banyak sekali. Lalu aku ambil dari AR Sound Effect, GFX Sound Effect, dan aku kumpulkan jadi satu folder. Jumlahnya sekitar 61 dan untuk size-nya kurang lebih sekitar 10,13 MB kalau tidak salah. Nah, di situ nanti kalian bisa gunakan saja. Pertama-tama kalian download terlebih dahulu untuk sound effect-nya ya. Ukurannya seperti yang telah saya sampaikan tadi. Lalu kalian bisa tunggu beberapa menit mungkin sampai penyimpanan kalian itu membaca. Jadi tidak langsung terbaca juga ya untuk di KineMaster dan juga di Power Director. Biasanya kan menunggu untuk respon dari memori kalian. Jadi kalian tunggu beberapa. Kalau sudah, kalian bisa masuk ke KineMaster seperti ini. Lalu kalian bisa masukkan ke audio. Nah, di sini di sebelah kiri ini kalian bisa geser ke bawah, lalu kalian bisa pilih yang ini, folder ini ya. Nah, di sini sudah ada nama foldernya yaitu 61 sound effect. Dan di sini kalian bisa dengarkan sendiri ya seperti apa nanti untuk suaranya. Di sini ada banyak sekali kalian bisa gunakan. Nah, lalu untuk menambahkannya ya seperti biasa, misalkan ini salping sound ini ya, kalian bisa tambahkan seperti ini. Sudah kita klik centang dan nanti akan ada suaranya. Nah, seperti itu kalian bisa gunakan untuk ngetrol ya, atau mungkin sound effect video prank atau video challenge dengan teman-teman kalian di video kalian yang tentunya gratis dan kalian bisa gunakan untuk mempercantik video kalian. Dan sekian dulu untuk video kali ini, mungkin agak terlalu singkat dan semoga ini bermanfaat. Jika memang untuk sound effect-nya belum terlalu lengkap, saya mohon maaf karena masih banyak sekali yang belum saya temukan di YouTube juga. Dan jika kalian ada saran untuk sound effect yang bagus atau channel yang menyediakan sound effect bagus, nanti kalian bisa komentar di kolom komentar agar nantinya bisa kedepannya aku bagi kepada kalian ya dalam bentuk folder seperti ini. Dan terima kasih sudah mau menonton. Jika kalian suka, jangan lupa untuk klik like. Jika kalian ingin berlangganan, jangan lupa untuk klik subscribe dan share ke teman-teman kalian agar teman-teman kalian tahu apa yang kalian tahu. Everybody clap your hand and goodbye.